Бу араас дьон туолбут ыра санааларын көрөбүт, түргэнник ситэр салаан, маһынан уһанарга уһуйар мастарыскыай, бурдук аһы астыыр кондитерскай сыах, спорт бойобуой көрүҥнэригин гербаҕалаахтары дьарыктыыр кулуубу тэрийии. Бу маннык бэйэ-бэйэҕэ майгыннаспат ыра санаалары биир ситимниир. Судаарыстыба көмөтө кинилэри олоххо киллэриигэ төһүү буолла. Дохуоттаах дьарыктаах буоларга Саха сирин олохтоохторо социальнай хантараагы хото туһанар буоллулар. Нам одобрили. Ну что, вот Григорий Петрович вам взял экипировку. Ну что, вы довольны? Всем желаю удачи. Спасибо, что пришли на тренировку. Раз, два, три. Все, до дома перчатки не забываем. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин чахчытынан кэлиҥҥи түөрт сылга 6200 саха сирин олохтооҕо сос контракт нөҥүө бэйэ баҕа санаатын толорбута биллэр. Билигин байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар судаарыстыба бу өйөбүлү түһүү күүһүнэн буолар. Быйылгыттан социальнай хантараагы түһэрсии дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн барар. Ити курдук сыллата сонун уларыйыылар киирэн иһэллэр. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги бу хайысхаҕа саҥа кыахтар тустарынан кэпсэтиэхпит уонна социальнай хантараагы туһаҕа таһаарбыт дьону кытта билсиэхпит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар бу социальнай хантараагы түһэрсэн, күн бүгүн үлэлии сылдьар дьон кэлэн бастаан кэпсииллэр. Онтон идэлээх дьон бу хантараагы түһэрсиигэ туох хайдах ирдэбиллэр баалларый, итиэннэ саҥа сонун туох баарый ол туһунан кэпсиэҕэ. Итиэннэ онон аһаҕас эфирбит үлэтин саҕалыыбыт. Түрдэники тутаҕас тоҕуһун сэттэҕэ диэн нүөмэргэ эһиги эрийэн кэлиҥ. Санааларгытын үллэстиҥ, ыйытыы баар буолла хайан да биэрээриҥ. Итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэринэн эһиги ыйытыыларгытын, этиилэргитин Макс Сыһыры көмөтүнэн илдьит быһыытынан ылыахпыт. Дьэ, билигин билсиһиннэрэбит бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Федот Харитонович Семенов бу суос контрагынан көтөр хаһайыстыбатын тэриммит Горнай улууһун олохтооҕо диэн. Үтүгэнэ. Үтүгэнэ. Владимир Владимирович Винокуров бу суос контрагынан уһанар мастырыскай арыммыт Дьокуускай олохтооҕо. Үтүгэһинэн Григорий Петрович Попов сос контрагынан спорт бойобуой көрүҥнэрин кулуубун үлэлэтэр биллилээх спортсмен МФП диэн твитте панкратиоҥҥа Азия чемпиона, тайскай боксаҕа Россия, Азия уонна Аан дойду чемпиона Григорий Попов үтүгэһинэн. Уонна Светлана Васильевна Попова сос контрагынан спорт бойобуой көрүҥнэрин кулуубун үлэлэтэр нам булуһун олохтооҕо диэн. Түгээнэ. Дьэ, бу барыгытын эһигини араас-араас дьарыктааххыт. Бу холобура бойобуой искусствонан спорт көрүҥэ эһиэнэ көтөр, эһиэнэ уһанаргай үөрэтии диэн, ол гынан баран эһигини биир ситимниир бу социальный контракт диэн дии. Эһэ анаҕытыыр бу төһө абыраллаах программа эбитий диэн соц контракт. Чэ, ханааларбытын этиэххэ Ыйытаала. Социальный контракт бэйэтин холобура наадалааҕын көрдөрдө уонна оттон мин бэйэм эмиэ ол көмөнү туһанаммын оттон холобура үлэм-хамнаһым ситиһиилээх буоларыгар төһүү күүс буолла диэн этэбин. Оттон эһиги абыраллаах диэтигит да? Олус абыраллаах. Олох ол эрэ хаччыганан үлэлээтигит эбэтэр бэйэҕиттэн эбэҕит Бэйэбититтэн бу экипировканы ыларбытыгар эмиэ эппиппит, но олох туһалаах дии санаатым. Дьаһаныам да оннук туһалаах буолла. Бу Горнай уонна Нам улууһугар диэн, һэп? Ото Дьокуускайга ити хаччы тиийэр эбит да? Бэйэ хаччытын биэрэбиллэр. Ол гынан баран, ылбыт хаччы син күүс-көмө бөҕө буолар бу. Холобура, дьиэ кэргэн биир уйуммат ол хаччыны. Төһөннөн мотивация болар уже. Төһөннөн ыллым онтукун иһин биир туһан аһатыаххын наада. Төһөн биир көмө бастакы олук уураллар була дии. Оннук Дьэрэ эһи дьиэ кэргэнинэн туһанылар оҕут дии. Биһиги дьиэ кэргэнинэн туһаммыппыт социальный контракт бэйэ дьыаланы саҕалыырга улахан өйөбүл буолар. Хим биир ыл да уур иччэ улахан хаччыны хим биир баар оҥорбоккун. Онон маннык программа баар олус үчүгэй. Дьэ билигин биирдии-биирдии бэйэбит хайысхаларбытын кэпсиэххэ бу Горнай улууһугар эн көтөрү иитэҕин диэн дии социальный контракт ылан олороҕун. Эрэ хайдах тугунан дьарыктананый? Биһиги улууспутугар холобура түргэнник итэр халааны сайыннарыыга оттон туох улахан үлэ барар. Ол чэрчитинэн буолла мин инники туох бу көтөр фабрикатыттан уонна Хатастааҕы сибиинньэ комплегыттан ылаайы таһаараммын хаас дьоҥҥо тарҕатар этим. Ол онно дьоммун оттон бу дьон уонна буллаҕына инники это били бройлер, индюк, хаас курдук эмиэ көтөрдөргө наадыйалларын билэммин былырыын 2024 сыллаахха социальнай контракка хоруйаммын, ото дакаастааммын ол миэнэ больше инкубация. Эн оче хаччыгар инкубатор Ол инкубационное оборудование, убойное оборудование ыламмын саас аайы ити соҕурууттан сымыыт сакаастааммын инкубацияламмын чоппусканнан нэһилиэнньэҕэ тарҕатабыт. Онно холобура Бу дьылларын кустарын хастарын. Кус хас тойго бөҕө. Онно холобура биир соседкам бар, кини эмиэ социальный контракт ылбыта, пенсионерка. Ол кинини кытта кыттыһаммыт Горнай улууһун барытын хааччыйабыт. Көтөрүнэн. Көтөрүнэн. Чоппуска, ити холобура бройлер, индюк, хаас, кус диэбит курдук. Дьон сайаапкатынан барытын толорон олоробут. Оччоҕуна ити бэриллэр хаччыга ол инкубатор кэлэр кыахтаах эбит да? Кэлэр. Биһиэнэ холобура улахан кыамталаах инкубатордары ылбыппыт. Уонна убойдурга сөптөөх били маннык шпарчаан, уонна туох били мясорубка үчүгэй кыамталаах диэбит курдуктар ылынаммыт отто туһана сылдьабыт. Ото ити сымыттарын ханталаҕын? Сымыттарын соҕурууттан. Соҕурууттан атлаһан ылаҕын. Тойбут оттон бэйэтим я туох оҕусканан буоллар иһин Кыамтата хайдаҕый? Инкубаторын кыамтата хас холобура сымыты? Холобура миэнэ уопсайа хас инкубатордаахпын, онтон уопсайа миэнэ биир угуубар 400 чака хымыт угуохпун сөп. Онтон ол соседкам киэнэ буоллаҕына Зинаида Афанасьевна киэнэ хэттүһүс. Итого биһи уопсайа тыһынчаттан таха сымыты биирдэ уган таһаарыкпытын. Тыы, наһаа чөпүтэ. Оны чеди чоппусканан атыылыгыт да? Биһи аҕыйах хонуктаах чоппускаларынан холобура бройлердар 5 хонуктаахтары, индюктары 10 хонуктаахтары нэһилиэнньэҕэ тарҕатабыт. Ото дьиэ кэргэн экономикатын бөҕөргөтүүгэ үчүгэй баҕайы үлэ батта. Ну-ка. Барааҥҥа тиийэ биэрэҕитта бу? Вот тебе ким. Бараны мен инкубатордыыр буоллаҕа дуу диэн лаатын. Инкубаторга төһөр турар. Онтон били көрүҥүттэн арааһынай холобура сүрбэҕис күн, хүрбэ биир күн диэн маннык били туохтарыттан ханнык көтөрүттэн туһунан туохтаах. Тренер битчи. Аны өссө эн холобура улуускун таһынан аһара барыхын хөптө холу тэн бу жугуската чугас олор булан. А то холобура бэйэм билэр дьоннорум хакастыылар эмиэ. Куоракка. Куораттар. Атын да улуустар эмиэ холобура билэр дьоннорум миигиттэн хакастыылар. Онно тарҕатабын эмиэ. Барыстаах эбит. Үчүгэй. Холобура биһи быйыл Горнай улууһугар уопсайа 700 чөкө бройлер, 700-тэн таха бройлер тарҕаттыбыт, 300-тэн таха индюгу тарҕаттыбыт. Уонна арааһынай кус, хаас эмиэттэн элбэх. Подсадной куһун эмиэ. Подсадной кус эмиэ баара. Те ити хайдах киирбиппитин кэпсиэхпит иннинэ билигин билиһиннэртиэх ханна улууһугар Григорий Поповатты биһи билэр булахпыт билэр спортсмеммыт хайдах улууһугар арыйдыгыны бу соцконтрагылаҥ. Ити соцконтрагы буоллаҕына били баанньыктарбын нарбын ныртык сөбүлүүбүн. Баанньыкка бараммын наар кырдьаҕастартан, убайдартан, бырааттартан ыйыталаһабын. Наар били вопрос биэрэллэр буолла. Дьэ бу дьарыктыыгын, туохтуугун диэн. А то дьарыктыырын дьарыктыыбын гынан баран экипировка миин тиийбэт диибин мин. Урут бэйэм муспут киэннэрбин, ийэм били хайаабыт эргэ туохтарбын, онтукаларбын биэртэлим. Ол барылара тиийбэт буолла дии. Ону убайдартан ыйыталаһабын буолла, хайдах хайыахха эбит. То соцконтракт диэн баар дии диэн эттэ. Онно этин биэрдилэр. Аха, этин биэрдилэр, хайаатылар, онтон кэргэммэр тиийэммин кэпсээтим. Светлана Васильевна маннык туох баар эбит, ону боруобалаан көрөбүт дуу диэн буолла. То боруобалаан көрүөххэ диэн буолла. Анна аныгыс баанньык кэтэс да кэтэс. Эмиэ тиийэн баран эмиэ уолаттарга эмиэ бодя ханна тиийэбини хайдах туох диэн. Баанньыккыныр көлбө вопрос быһаарым. Ону эбит. Тарыччы баанньык рекламата буолла. Онну тиэми баанньыкка кэпсэттим, убайдартан манныккын, манна бар, онно бар. Онно уже граҥын кыттыбыт дьоннор бааллар. Постоянно. Ону сүбэлээн биэрэллэр. Аа, сүбэлээн биэрэллэр, маннык хайаа, манныккын диэн. Оттон тиийэн бараммын, оннук гынар үһүбүт диэн буолла. Дьэ бизнес-план хуруйан бардыбыт, кэргэммин кытта, Светлана Васильевна кытта. План хайаатыбыт онно. Уши байтык. Ити час ос контрагына эн ити көбөргүн йыллын битер ол экипировкара ду. Онно шлемнар, перчаткалар, щитоктар, скакалкалар, гантелялар, грушалар, манекеннар, онно аҕыйах маат ылбыппыт. Ото залгытын толорон бебите. Бу боллана бу холобура эти СК зала, зал бокса. Төннө хорок бір грушалар бытын эме яаппыт. Барда бар, тоқпыт, онан үшбей. Холобура оҕолор уже бээлere атласпаттар, уже бэбитер бар буллады. Экипировка вот холобура. На первое время. Ато маннык көрүҥ оҕолор үрдээн дьаллар быһалаахта көрөр өлбөх боҕолар эбит. Оттоһин хылдьа хатыыллар. Саҥатык хайыска буолан оҕолор интриһиргээн сылдьаллар. Төрөппүттэр эмиэ оҕолорун аҕалан. Бастакы дьарык буллаҕына пробный диэн буолар. Босхо. Онно кэлэн көрөллөр, дьарыктаналлар, уонна быһаарыналлар буллаа дии. Хыдьабыт, хыдьыбаппыт диэн. Бу экипировка ылбыппыт төрөппүттэргэ инник ороскуотун арый аҕыйатар. Төтергинаан бастаан хаҕалыырбытыгар били бээлэригэр бээлэр уйуннарылар буллахтара дии. Ону хыдьан иһэннэр тохтоон хаалаллар, онтуктарын кэнники били атылыхтарын наада, батарыахтарын наада. Ороскуот курдук хаалан хаалар. Ол да иһиттэн холобура ыламмыт бээбит биэрэр буоллахпын ордук буола диэтэхпитчи. Онтон били салгы хыдьамардахту бээлэрин олор була. Онтон бээлэр индивидуально булунуохтарын хөп була ким баҕарар. Антаак билин кэлбит оҕолорго бээбит бардын хааччыйбыт буоллаайы. Тонна оҕолор эгин да көрөн кэлэр булахтара дии. Маннык аттах суола спортсменга дьарыктаныахпыт этэ диэн. Оттон бары булу. Хорохтор өйдүүллэр, хорохтор булланан биле өйдөөбөттөр. Оны мин кинилерге бээлерер өйдөтөн биэребин. Бу холору мин атын-атын дойдуларга мен ыңыраллар. Россия куораттарыгар ыңыраллар, Дьокуускайга ыңыраллар. Оны мин бэбер онно кергеме раз эттаам же сыл туроруннаам. Холбура манна куоракка спокойно кэлэн дьарыктыах. Онно чисто хатчыр өлөрөөһүнэ буолар. Уже көрдөҕөм ди, дьоннорбут хайдер туох пайлар. Тоҕо олнам оҕолоро оннук холобура тренер онно куох буолуохтаах диэммин мен. Бу эн эмиэ холобура ыйытаҕын ди, тоҕо манна дьарыктааҕын. О, тоҕо улууска. Тоҕо нам оҕолору оннук Дьарыктаныахтаахтар идея. Дьарыктаныахтаахтар. Этэргэ дылы кыратык ньуччалыһым дии. Не у каждого есть такая возможность тренироваться у бойца первого, да, который в UFC попал и эрэ бөҕөтүн көрбүт хайаабыт киһи буоллаам диэмин бар. Ну именно нам оҕолору инне диэн этэбин мин. Иһи улааттаххытына биирдэ өйдөнүөххүт диибин. Тыннык булади, билигин жалар булади күннөр, онтон кэнники өйдөнүөхтэрэ. Дьэ, кырдьык элбэх кэпсээн буолан биэрдэ, билигин биһиги бу Владимир аны оҕолору уһанарга үөрэтэргэ анаан соус контракт ылбыт, оны кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит, кылгас уйку тохтол кэннэ көрсөхпүт. Бэйэ дьыалатын саҕалыырга, бэйэ баҕа санаатын олоххо киллэрэргэ социальнай хантараак улахан абырал буолар. Социальнай хантараак туһунан кэпсэтэ олоробут. Холобурдар олус үчүгэйдэр. Билигин аны дьэ бу оҕолору уһанарга, үөрэтэргэ мастер-класс биэрэргэ анаан бу Дьокуускайга арыммыт эбиккин дии, Владимир. Дьэ кэпсээ эрэ хайдах тугунан дьарыктанаҕытый? Бу олунньу ыйтан үлэлээн хаалабыппыт. Бастаан куорат оҕо кинигэр үлэлии сылдьыбытым. Бэйэм педагог идэлээхпин. Онно үлэлии сылдьаннык туох киирбитэ баҕасына. Бэйэ дьыалатынарынан оҕону эмиэ туох үөрэриэххэ баар этэ диэн. Онтон толкуйдаан баран ити дьыаланы иһис иһиттэн үөрэппитим. Дьокуускай куоракка оннук оҕо эбит. Оҕо то баар эбит, только франшиза курдук үлэлиир. То есть атын бизнес атлаан ылбыт туохтара. Манна хахайарыйыттан айыллан кэлбит идея. Онно бу курдук оҕолору мастан уһанарга бастаан туох диэн буолар. Сүрүн сыалбыт туох оҕо инструмены, күннээҕи туттуллар инструмены уонна хөпкө туттуу уонна сэрэхтээхтик туттуу диэн буолар. Бу мастер-класска абонемеҥҥа сылдьыбыт оҕолор уже дьиэлэригэр бээлэрэ мелкий ремонт оҥоруохтарын сөп. Диэ. Холобура туохтан курстар им бааллар. Уже 12 хастарыттан үөһэ оҕолорго кинилэр буоллаҕына электрика, сантехника холобура бээлэрэ уже монтаж, демонтаж айылар. Холобура кран тоҕо барда дьиэҕэ. Оҕо бастаан тугунахтаах. Оҕо оҕо тоҕо. Уу тэстэ турар. Холобура кран кран холобура алдьаммыт. Ону уже оҕо курс туохкутук барар. Ону барыта стендалар уже бэлэмнээбитим. Холобура смеситель хайдах ханнык күлүүһүнэн аралларын, туох ханна туруохтааҕын, уонна электрика мен уже курдук холобура уот бастаан розетка холобура искригнер буолар бастаан тугунахтааҕын. Холобура автомат хаҕалан до монтажа бэйэтэ уже уларытар буолар. Оны чи оҕолор уһанарга те үксэ кыргыттар дьалар эбит хайдахт. Арас. Кыыс да Саат буолун, эмиэ уол да буолун, тулуохта. саат эмиэ тутулуга. Холобура саат оҕолоро кэллэ, төттөөх оҕолор. Бағалар ынырык, Бээлэр кэлэн тугара оннук шкури гыналлар, тугара молотоктууллар, бээлэр отвертканан эрийэллэр. Онно араас оҥоһуктар оҥороллор. Холобура, подставка, түлүпэн подставкатыттан туха диэри. Разделочный. Полка буоллун, кыракый оннук дьааһыктар буоллуннар, туохтар бээлэр оҥостоллор. Үксүлэр оҕолор да бастаан туохтан аҕалыллар. Оонньуурдара. Пистолеттерин, масыналарын барытын мастан бээлэр оҥороллор. Онтон уже кэлин төрөппүттэригэр тугу эрэ баҕараллар, тугу эрэ бэлэхтээбит киһи диэннэр. Ол иһин инник араас полка, иһит уурар, иһит уурар маннык туохтар иһин оҥортуллар. Үчүгэй баҕайы. Атын итиннэ тугу быккыны ити соус контракт хачытыр? Соус контракка саамай улахана буоллаҕына чупуу станок булар. Чупуу станок ол бэйэтэ сыаната 200 буолар холобура. Ол уже тохторун кыра деталлар онно резервный станок оҥортубут. Ал үчүгдүк чэйнэттэххэ үчүгдүк үлэлиилик ол чупуу үчүгдүк үөрэниэххэ наада эбит. Программатын ылыҥдаан саҕалаан барбакка хатан элбэх үөрэнэриҥ өссө даҕаны. То блин опыт кэлэн иһэр. Эйэни индивидуальный предприниматель диэн буолар да? Ох, самозанятый. Самозанятый. Ото бу оҕону кытта үлэлииргин бир ирдэбил бар буолуо дии ол самозанятыйга. Самозанятыйга улахан туох оннук. Холобура, биһиги пожарный уонна техника безопасности безопасности бартын туһанабыт, ону бартын отчетубутугар көрдөрөбүт. Ол барыта ирдэбил туохха киирэр. Оччо манна оҕо төрөппүтүн кытта кэлэр. Төрөппүтүн кытта кэлэр. Кружок курдук буолар. Кружок курдук буолар. Даже туохтар эмиэ бааллар, выезднойдар. Холобура, самый улахан кыһалҕа помещение буолар. Хатан киһи улахан помещение булбакка вот элбэх оҕону хатан принимайдаабыт ол иһин. Онно бэйэм ол илиим оҕото. Ол иһин уонтан элбэх оҕону ылбаппын. Холобура, класс барыта кэлиэн баҕарар. Төрөөбүт күннэргэ элбэх киһи кэлиэн баҕарар. Ону хатан кыймат буолан выезднойдар оҥортубут. Тиийэбин, оҕолор холобура класска олороллор, онно кыра уже заготовкалар барыта бэлэмнэр, онон уже оҥорон биэрэллэр бэйэлэрэ. Чэ, ушкуркалаан, краскалаан диэбит Оннук курдук курдук. Дьэ, билигин бары кэпсээтибит, хатуунан дьарыктанарбытын, аны эти соус контракка хайдах киирбиппити, туох ирдэбиллэрдээх эбитий диэҥҥэ тохтуоххара. Дьэ, эн улус булахт, улуска ыллахаччы улустан. Хайдах туох докумуон толордун? Оттон Ну, чэпчэки бааты кэлэ алар эбит. Бизнес-план хуруйаҕын. Уонна бу 24 сылтан били туох киирбит этэ, тестирование. Инники оннук хуа эбит этэ. Ону тестирование оҥотторбуттара. Туохха тестирование? Экзамен курдуктарым да. Оттон именно били рыночная экономика айын вопростар бааллар этэ. Дуо. Именно предпринимательство өттүттэн вопрос. Онно холобура эппиэттиигин, тест толороҕун, ону аастаххына биирдэ ылаан. Мин ааспытым отта. Аты яка эмен нукта. Ону очо олох экзамен туттарбатахтарына убаппын диэбит курдук эбиттэр. Ол тесткын Пока туттарбатаххына үөрэнэ бараҕын, онтон хас эрэ бириэмэнэн эмиэ туттараҕын. Ханна үөрэнэбин? Оттон Мой бизнестер. Онно бэти үөрэтэн дии. Дьэ ол туһунан кэлэр түһүмэххэ ити специалистер кэлбиттэрэ, ону кэпсиэхтэрэ. Оттон үксүн эһиэхэ эн оҥоронду кэргэниҥ оҥорду докумуон өттүн. Докумуон өттүтүгэр Эн буолуо дии. Ону холобура ити бизнес былааҥҥа игин ону көмүскүүргэ игин уустуга туох эбитий? Мин үксүн долгуйбутум диэн Гриша тыстыгар проваллыа диэммин. Бэлэмнээ да бэлэмнээ. Ким туттарбыта. Киһим буолла долгуйуу да долгуйуу олох түүнүн олох утуйбат даҕаны. Мин так утуйбат киһи аҕыйах чааһынан сылдьар буоллаҕым дьон. Утуй олох дьэ олох хайыан наада дии дии долгуй буолар. Ана туохха бардыбыт били туттара били бизнес пламмытын уже били тесто туттардым гимназиям дии киһим ол долгуй туттардым туттардым диибин. Ай үөрдэҕэ. Аны били засчитывать бардым. Дьэ киһим эмиэ дьэ үөрэтте долгуйуу да бартын кэпсиэм диибин буоллаҕа. Дьэ тиийдибит дьэ кэпсээн ола олох. Чолойну комиссионер кэпсиэхтээххин диэ. Өссө комиссионер бастаан туох село администрациятыгар предварительный көмүскээһин буолбута. Онно көҥүллээннэр ол тестка ыыппыттара. Онтон тесткын астаххына уже Амстан село генер диэтим дии. Онтон улууска барбыппыт. Улуус комиссиятын иннигэр көмүскээбит. Комиссия ааһан Комиссия бөҕө ааһан ол. Аты Дьокуускай хаддай? Дьокуускайга барасты. Манна эми туохха центр занятости. Көмүскү туоххун бизнес-планын көмүскүүгүн. А бизнес-планын комиссия көмүскүүн. Мэрия онно уже комиссия тэриллэр. Тонна долгутуула элбэх бай буоллар. Ол кэнниттэн уже одобрение кэллэҕинэ тестирование толороҕун. Түргэн, улахан туохтаҕына туга суох. Тестирование толордуҥ, тестирование одобрение кэлбитин кэннэ уже бэлэм бизнес-плаҥҥын кытта центр занятости. Үчүгэй бааты бартын хүбэлээн амалаан биэрэллэр. Көрөр ол бизнес былааның буллаҕына суммата бу сос контракты элбэх буолуохтаах тоҕойох буолуохтаах. Ол комиссия көрбүтүн уже бизнес-плаҥҥын көннөрөҕүн. Холобура кыччат диэтэхтэн кыччатаҕын, кыратык ону уларытан биэрэҕин. Оччо ол сумманы тэҥ-тэҥҥэ булуохтаах. Тэҥ булуохтаах барыта. Онтон эмиэ отчуттуургар ол тугун суммаҥ сөп түбэһиэхтээх. Тугулбут барыта чек чек чеккинэн барытын отчуттуугун. Онтон кыра сумманы ылан кэбистэххинэ, то есть 305-ин ылаҕын, сос контракт, эн 200 тыһыынчалах дьиэтин дьэ оборудование. Арай ол 200 тыһыынча ылбыт буоллаххына, ол хаччы хайын докупа хайын ылан эбиэт ылан беран. Эбии тугуралыктаахын. То бизнес-плангар барыта уже көстөр бу. Тугу-тугу ылаарыҥ ыммытыҥ. Онтуккун элбэх буоллаҕына куһаҕан. Холор онтун уже көҕөртүөххүн наада бу. Ол хаччытын уже бэйэҥ уйунуоххун. Онтон ол сумматын чө бэйэн уйунан киирэн бараҕын да? Оттон ирдэбили хайдах быһылааҕый холобура бу ылан баран хас эрэ хонук иһигэр тугуралыктааххын иин диэн хайдах? Оттон тугун харчын түстэҕинэ биир ый иһигэр тухун ото сметаҕа хоруйбут биһиэхэ холобура экипировкабыт снаряжениебытын ылан отчуттуохтаа дибит. Биир иһигэр Чэ биир иһигэр. Ол иһин биһиги холобура атын сиртэн заказтыын хатаабатахпыт баҕар Өрбай кэлиэ диэн. Бартын куораттан. Та онно сметабытын бартын эрдэ үчүгэйдик оҥороҕун. Комиссия бэрибэккэлиир буоллаа дии. Онон тукаҕынан бараҕын. Да, оттон Сразу Светлана Васильевна эппитим, мен ону били мониторингыммыта маҕаһыыннары. Мониторингынан игиннээн, билэрдэттэн заказтаан игиннээн. Маннык-маннык баар, онно манна уже массыынанан киирэммит. Ылан игиннээн. Онтон өссө туохпут баар. Ол кэнтэ били толкуйдаатаҕым дии, меним холобура идэм тренер по смешанным единоборствам диэн буоллаҕа. Ону холобура оннук күрэх суох. Онтон переобучение квалификации диэн хайаатыбыт. Переквалификация. Переквалификация. Бокс уонна кикбоксинг диэн. Тоҕо диэтэргин билигин олох этэргин бэт быдьаһан да хайаан да обычно дьоннору хайаабаттар уже. Боксеры бокс не допускают, кикбоксеры бокс боксеров не допускают. Оннук буолбатын гына сразу хайаан кэбиспит. Кумаҕа баар буолар. Оннук нюанстар эмиэ бааллар. Биһиги ол аата уопсайынан ити бэйэ хас да хайысхалаах дии соцконтракт. Ол бэйэ дьыаланы арыныы эбэтэр расширениеҕа барарга диэн. Уонна ити үөрэхтээһин. Биһи үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ биэрбиппит ити переквалификация барарын гына. Аа, эйэни чой үөрэхтээһиннэн ааспыт курдук эбит. Үөрэхтээһин эмиэ бар, уонна 405 тыһыынчаҕа эмиэ хоруйбуппут бэйэ дьыаланы арынарга. Онто ол хаччыта ханнык хайысхаттан кэлбитий оччоҕуна? Ханнык хайысхаттан үбүлээһинэ да, ханнык бюджеттан кэлбитин да. Оттон специалистартан ыйытыахпыт. То есть Холобура, бу кинигене сельское хозяйство дии, эйне эмиэ бэйэ дьыаланар иини буллаа дии. Онно били пенсионердарга игин диэн баар дүүллээбит пенсионердарга хайысхата элбэхчи. Биһи буллаана биһиэхэ намҥа нам улууһугар биир квота баарта үөрэхтээһин диэҥҥэ. Үөрэхтээһин диэн Үлэ булааһына. Үлэ булааһына диэннэн буолар. Ол онно эбии биэрбиппит. Ол квотаҕа. Онтун таһынан өссө туох биэрэлэр диэн. Трудная жизнь 30 тыһыынчалаах диэн баар. Обучение. Онно Онно эмиэ үөрэммиккэ хоруйуохха сөп аха. Холобура мин 305 ылбытым плюс отукка үөрэммитим. Мен маркетолог. Видео. А, биһиэнэ оннук же курдук буолар. Би толкуйдаатаҕым дии, мен оны эттэҕим дии. Светлана Васильевна, маннык, короче, меним холобура я могу тренировать. Арай, блин, ханна эмит кикбоксиҥҥа бараары гыннахпытына, билэбин буолла, интрига баар буолла дии диибин. Переобучение квалификация хайаан көрүөхпүтүн сөп дуо диэн. Ону кини чук-чук мониторигынан көрдө. Оннук баар эбит диэн. Онно үөрэннэҕим диэмин. Онно ол эбии туттахынча көрүллэр. Эбии көрүллэр. Аха. Только биһи туттахынча иһинэн үөрэммиппит. Это үөрэннэҕэ Гриш үөрэммиппит. Ата оборудованиең кэлиитэ барыта хада биир иһигэр успедатын да? О, биһиэхэ биир ыйыгар диэн наһаа нуктуа ирдэбили туруорбатахтара. Отчуоттааһыны биир сыл иһигэр диэн холобура. Сулбутун кэннэ. Мен так ол инкубационное оборудование хоҕуруттан эрэ кэлэр буллааги. Манна ханна да ху. Ол иһин хин кэтэһиилээх хоҕуста буолларуттан. Эми бериллибит суммаға хөп түһэмит. Эми эрдэттэн маннык били туохтары үөрэтэҕин бу поставщиктары. Оны үөрэтеңҥин кинилэртэн уже эрдэ ылардыы кэпсэтэҥҥин умматын ол бизнес-плаҥҥа оннук же киллэрэҕин. Биһиги холобура договор баттаспыппытын кэнниттэн үс ый биэрэбиттэрэ. Олор мин эмиэ хакастан аҕаллаҕым дии. Ну то ыйыппытым манна баалары куоракка только чек хатан киһи көрдөрбөт. Уже туһаныллыбыттар. Ону көҥүллэмэт үһү. Ол сайынын барыта саҥа булуохтаах. Аны эмиэ сакастан. Эмиэ хакастан ылбыт. Балтараа курдук кэлбитэ. Дьэ ити курдук ирдэбиллэр элбэхтэр эбит. Уонна көрүҥнэрэ хайысхата эмиэ элбэх эбит. Ону билигин биһиэхэ идэлээх дьон кэлэн кэпсиэхтэр. Онон кэлэр түһүмэххэ хайан да болҕойорун диэн ыҥырабыт. Түрдүнүккэ тутаҕыс 97 студия нүмерин санатабыт. Социальнай хантараак нэһилиэнньэ дьарыктаах, бөҕө туруктаах буоларыгар көмөлөһөр, ону хайдах түһэрсэр туһунан кэпсэтиэхпит. Онуттан билигин биһиги таблица көрдөрүөхпүт. Бу манна кимнээххэ бэриллэрий, төһө бэриллэрий, хайдах дохуоттаах буолуохтаахтарый, ону билигин бу таблицалар кэпсиэхтэрэ. Ону бу кэпсэтэрбит быыһыгар хайаан да көрө олорорун диэн ыҥырабыт. Өссө кимнээх бу көмөнү ылыахтарын сөбүй? Көһө төһө кээмэйэ хайдах Уопсай көмө кээмэйэ хайдах буларыйданый, ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит уонна студиябытыгар кыттыспыт бу анал идэлээх дьону көрсөбүт. Николай Русланович Попов, Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын социальнай политика департаменын халайааччытын солбуйааччыта диэн. Баҕаста көрдөрүҥ эрэ Николай Русланович Попову. Здорово. Төгөһөнөн. Төгөһөн. Көрдөрбөппүт да. Хөп. Тоҕо Николай Русланович көрдөрүҥ диибин. Студия олорор киэни. Дьулус Карлович Иванов диэн мин бизнеһим киин менеджері диэн түгәһэнэ. Дьэ, бу кэпсээтилэр дии. Арааһана эбит. Холобура, бу манна бу биир иһигэр отчоттулар эбит, манна үс иһигэр отчоттуохха эбит диэн. Дьэ, социальный контрактка сенан ылыы быраабылата ирдэбилэ хайдаҕый? Соцконтракттан биһиэхэ туох региональное постановление бар Саха сирин на основании федерального постановления Россия үрдүнэн бар туох требованиянан биһи туохпут эмэ оҥоһуллар. Соцконтракттан направленияларын эттэххэ, хайысхаларын эттэххэ улаана индивидуальная предпринимательская деятельность, ЛПХ диэт, личное подсобное хозяйство, үлэ көрдөөһүнэ диэн бар, онно именно специальная программа диэн бар. Специальная программа отур инбилиттер бар, баалар, онно туох пенсионердар эттон хастарга дылы рекомендация. Оны түөрселер оттон основной документтар хомсаллар. Бэйэлэрэ хамай основной документтар холобур ИП өттүгэр бизнес-план ЛПХ өттүгэр экосят киитте. Барда ол түһэрселлэригэр онна үс ыйдаах бу заявление биэрбиккиттэн үс ый кэнники баран баран эн дохуоккун хуттулар. Семьяҕа, дьиэ кэргэҥҥин. Кэргэниҥ, оҕолоруҥ Уонна буоллаҕына эн студент оҕолоруҥ сүүрбэ саастарга дылы очно үөрэнэр буоллахтарына, студенттар буоллахтарына олор кыахтаахтар. Ол били дьиэ кэргэн хаччыта ол оҕолорго миаҕаллар диэн таҕын. Аха, доход, расчет дохода оҥороллор булай прожиточный минимум. Ол онно ааҕалларыгар бу эн кэргэниҥ, бэйэҥ оҕолоргор ол уопсай дохуоккун баран түҥэтэллэр үс ыйга. Уонна эн ол прожиточный минуттан тахсыбат буоллаххын уже хапсаҕан диэн. Уонна улуустарга маннык квоталар бараллар республика үрдүнэн. Оны ол квоталарынан кинилэр үлэлэһэллэр. Онтон ити вопроска ким дьон атыналарын араас-араастык отчуоттуур то информация кэлэр буллаана туох диэн. Хас биирдии киһи түөр сиригэр программа социальной адаптации диэн оҥостоллор. Ол аата эн бу соцконтракт хаччылдыҥ уонна хаччыламмарыҥын туттан кэбиспэккин. Эн определенный мероприятиелар ааһаҕын, баран ханнар учуокка тураан центр занятости, ханнары үөрүнүөххэ сөп. Ону эн бу заявление бикки докуменнарыттан, олоҕун ситуациятыттан көрөннөр программа социальной адаптации оҥороллор. Онно бизнес-плангыттан көрөн. Онно маннык отчет турдуохтаргын биир сыл устата эн информация биэрэ дьахтаах. Ол контракт диэн холобура туох эрэ маннык туох курдук өйдөнүллэр диэ. Ол биир сыл иһигэр мин тугу эрэ биэриэхтээхпин диэн, төннөрүөхтээхпин диэн дуу. Эбит эчи тоҕо контракт диэн буоларый? Контракт диэн тоҕо диэтэр бу үлэлиэн баҕалаах дьоннор бэйэлэр хамсанан самостоятельно бу ситуацияҕа тахсыахтарын баҕалаах дьоннор бэйэлэрин именно самостоятельно хамсананнар бу стабильный доходка бу государство көмөтүн туһананнар хайдалларын туһугар диэн уопсай көмө буолар кинилэр старт курдук буолар булай ол ол чааһыгар ол иһинэн обоюдно маннык соцзащитаны кытта уонна киһи бэйэтэ контракт баттаһар обоюдно мин бу условияны толорум бу ылбыт көмөбүн хөпкө туһаныам диэн онно ол хайаары федеральный бюджеттан республика бюджеттан кэлэр буолаа дии хаччы ол онон хөпкө отчуттан мир Тоғыстан көрүшүгө хайыханаат. Жаре чак биле хатчытын сумматыгар тоқтоққа төһө сумманы контрактын. Это суммата именно индивидуальное предпринимательское деятельность, на личное подсобное хозяйство 500 тысяч алы тиер. Оны обихать 500 тысяч дем олбат, ол максимальная сумма. Эн хайда бизнес-план толоругуттан, оңоругуттан тутулуктах. Бу 500 тысяч. Кеме хара 300 бир, кеме хара 400, кеме хара 500. Эн хайда бизнес-план оңорогон, оны ол бизнес-планын оңорогор эме комиссия терилер, бир маннык соцзащита, Минтруд подведа анаан кебиспет, именно администрацияттан, мой бизнестен, центр занятости, элбак екенен көрөр. Оны ол жоннор биле комиссия ороннор бааралар. Положительный дык хайбу, кассы бу. Отол бес хем бир бары 500 киден хурилар бул. Дебетер оло 300 беңгер ден хурилат. Төнел бак төнү шү. Ата вот, ол хинте. Төнел бакын хури. Ой бетер оны хибе көрөнгө кытчыттырагат комиссия. Ата вот комиссияга эксперттер олар боди, билер жоннор. Бу бизнес план көрөлөр, бу ким расходторун колор хөпкө хурьялар, сый хурьялар, бардын хоттан көрөн киндер ме бардын хоттан көрөн тахаралар. Оны. Бу мандык сумманы яхы бир ихтин сөптен. Сумманы. Буларгар бу сумманы бир ихтин хөптен. Оны булан ол бизнес план оңоролоргар мой бизнес мен Министерство предпринимательства курирдур. Оны босқа бизнес план оңоролоргар эме көбүлөһөн бире. Жарай тине сейле көп сехара туу хаддак көмөлө Тун бәй жылытын теринен бары ки басын туран бияк консультация келер, тух программа, тух барын биле, бии консультациялан беребит. Оны соцконтрактка кыттын багалах Джон го босхо бизнес план горго көмлөн берек бүтүнсө. Бияк заявка берелер. Заявка бер бии специалисттер бит заявитель багатынан бизнес план горго көмлөбүт. Коракка, районнарга, улустарга төлөттер оны бит оңорго көмлөн берек бүтүнсө. Шаблон Бу соц контрагыларга маннык бизнес план бассыга ден сөбелерин булахат деди. Жон аха, аха. Ми Жон бәт оңорун келлаана та бери келлаан көрүн берек бүтүнсө сөбелән. Тухулары киллереха сөбүн ханна туха на что обратить внимание деп келди. Ол боско. Боско. Отон индивидуальный предприниматель он нас самозанятый ылар детин, да? Ол малоимущий гражданин алар соцконтракт. Чекени тугода хок булганы, ол МПТ да хок, самозанятый да хок булганы, хады булар. Бу соцконтракт бу именно эти направления ыллагана кине результата ИП болуктах, либо самозанятый болуктах. А, оны ылан барын бидде болан кыхтах. Оны ылан барын бидде болар кыхтах, олы бетер оны ылаха жер кихи, бәйте әдеттен ИП кихи билген уже ылан хөп. Оның результаты боллана бихе холор болбадах кихи отчеттургар ИП болута самозанятый болуктах, оны дохода үрдәбит болуктах. Самозанятый үлелен сөптө бюджетка. Самозанятый бюджет күлле. Бюджет билети болун хөп лади. Самозанятый самозанятый болун хөп, ха, бюджетка. Госслужащий болбат. Госслужащий болбат. Так, чахны территория официально Ол бюджетка үлелер доходу меха билен самозанятый бар. Сор доход. Алып. Самозанятый гып. Үсүй да дохокун отчетту булан заявление берге. Холор мой бизнес кемнеме тиен бизнес планын хурьян баран онны көндүтүр бүтүн. Вот көмөлөһөн бер биттер. Көннөрөн бер биттер. Иче сумматыгар тохтохар 500 ке жер жетинде, онна федеральный хатчыта, онна республика ханаттан берилер бит. Ичине барын бери кара. Именно индивидуальная предпринимательская деятельность бәйкеле жайдыгар 300 миллион тыгынчалык федеральный бюджеттен барар. Онтон калбыдын бу республика бюджеттен барар. Онтон личное подсобное хозяйство боллана 200 тыгынчалык көрүлөр федеральный бюджеттен. Онтон калбыдын уже республика көрөр. Ондук тохта. Очоғына те билген бу хоруктар теллер хыл бүтүтө 300 бейхенерелер кыхтах биткен. Бар инник катчык бар олаты федеральный хатчынылар кылылар да. Кынан баран квота бар. Заявление кирен надо онда та үлеләңер. Онта кайдак талаллары квота бар буллагына хамыгыя. Бу олоккан адылак, жоңгон адылак болу ден көрөлөр болу да. То заявление кидде кем документна хөпкө бирилип түргени бирилип бит запростары түргенне келбит. Онна комиссия кайдак көрөнөр, жон ситуациятын көрөндөр. Уже манны комиссия көрөндөр. Тең булуктарын хөп булади. Тең булуктарын хөп. Ата хе холобор жоңго тухалаты үтте ханы ытта бу арыян барыңыт. Жоңго тухалак тугунан жартынар гоңор үттен этагатта. Бастан би хагалаапыт кыратыбер толин. Опыт опытыран истапыт. Бартын билен көрөн. Билин хаңа проект арынан эребит. Кэнэн уже простой мастерской болбакка эрэ уже игровой мастерской ден. Уже тугатын. Тэник терегерге көмө болар ген. Че оны че түгет тигитте тургутук аспыппыт ден. Гришет ахыр да аспатты ден кадары чубаты кесетигитте. Ити булгучлак болбут да. Энник тургутук ахырлары. Былырыңыттан федеральный ирдебил килбите. Элбэх баки хитон бу сос контракт берер, оны те бизнес-планер хайрады. Ол хин федеральныйтан тоққал бите оннык. Тестирование. Аспидеки алтан заявление бикки ИПГ именно тестирование доллара. Олону хатан аспатагана уже обучение бар. Ону бияга ол 500 таһын тыһынча үдүнен үйрөккө катчы көрүлөр эми. 30 тыһынча адыл. Именно лицензированный болар. Олондон кене колу бар. Бейтин хайнара тары деп курдук боско үйренди 30 тыһынча. Оны хеги бертегат. Мой бизнес. Биһи бертебит, аха. Дере оны хадды бертегатын кепсе. Кыйын тутарбатах киэн түгэн буолла. Биһиэхэ кэлэн үөрэххэ хоттор. Азбука предпринимателя диэн, основа предпринимательской деятельности. Оннук түөрт күннээх, биэс күннээх үөрэх буолар. Дистанционный формат, онлайн, эбэтэр очно эмиэ буолар. Ону үөрэх ааспыт киһиэхэ сертификат биэрэбит. Үөрэх ааста. Дальше маннык хамыһыйа киирэн бизнес-планын көмүскүөн сөп диэн. Оччоҕуна эһиэхэ ол тургутугу ааһаллар диэн. Эһиэхэ ааһаллар. Ол босхо буолар. Ол эмиэ босхо буолар. Ол үөрэнэн баран. Үөрэнэн баран тест туттарбаттар. Үөрэнэн баран суох. Үөрэнэн баран эмиэ тургутуну ааһар диччо. Э ааспат. Ааспат. Аа, чэ тургутуну ааспатахха үөрэннэххинэ Үөрэнэр, онтон сразу уже ол сертификатын тупутунан хамыһыйа киирэр. Аа, чэ үбүт чоҕуна. Тэ уник икки икки көрүҥ. Тест туттарда сразу хамыһыйа киирэр, туттарбата үөрэх ааһыммына киирэр. Аны туран булааны ити пенсиялэхтэргэ доруобуйаларын хаччахта дьоҥҥо олох очурдары оҕустарбыттарга диэн эмиэ программалар туспа үлэлэр эбит. Онно анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр диэн эмиэ социальнай хантараак бар. Ону кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Биһиэхэ Ньурбаттан холобурдар бааллар. Быһа сибээскэ холбонуохтара. Кылгас тохтол кэннэ көрсүөхпүт. Социальный контракт туһунан кэпсэтэ олоробут. Билигин бу анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бэриллэр социальный контракт туһунан кэпсэтиэхпит иннинэ бу пенсиялаахтарга уонна доруобуйаларын хааччахтаах дьон олох учурдарыгар устарбыттар диэн туһанар кыахтаахтар баар эбит. Итини баһарын биэрэххэ итиннэ туох программа үлэлиир? Специальная программа диэн бар. Эмиэ индивидуальный предпринимательская деятельность, онно личное подсобное хозяйство тэринэлэргэ, пенсионердарга именно уратыта диэн бэйэтин эмиэ били үлэлээбэт пенсионер халгы бу атын бэйэтигэр дьарыктаныан баҕарар буоллаҕына биһиги доходун полуторакратнайынан көрөбүт. Ол аата холобур малый биһи биир прожиточный минимум көрөр буоллахпытына киниэ балтараанан көрөбүт. Ол иһин кини пенсиялааҕын иһин да? Хамсан биэрэн хөп кини. Онтон инвалидтерге эмиэ оннук. Эмиэ уратыта диэн спецпрограммабытыгар эмиэ доходун көрөрбүтүгэр балтараанан көрөбүт болу үс ыйдааҕыт. Ата тех квота диэбитиҥ интэриэһиргэтэр. Опсайдан хас ыйга хылга булууска хас квота берилэрий? Ол ата баҕалаах эрэ барыта онно тиксибэт буоллаҕа дии. Аха, ото хыл бүтэһигэр хыл бүтэһэр он хаҕантыгар заявка хомуйабыт улуустартан. Онно былырыыҥҥа холобур результаттарынан көрөммүт биһиги квота араарабыт бараларыгар. Онтон ким эрэ толордоҕуна, ким эрэ толорботоҕуна атын улуустан кимиэхэ эрэ биэрэбит, ол улуустан кимиэхэ эрэ биэрэбит. Оччоҕуна бачча диэн быспаккыт эһиги биэрби сайыпкаларынан. Биэрби заявкаларын үлэлиир. Ол ата холобур мен эһиил социальный контракт кисе булахпын быйыл сайыпка биэриэхтээхпин. Сөп. Аны туран буллаҕына Ил Дархан икки сүрбэ үс сыл балаҕан ыйын сүрбэ ахсыс күннээҕи дьаһалынан манна дьадайыыны уон утары дьаһаллар ыйаахха илии баттаабыта. Сөп. Онно кэлэр 5 сылга үлэтэ суох буолууну икки төгүл аччатарга сорук турбута. Дойду баһылыга Владимир Путин дьадайыыны утары биир күдьүстээх миэрэнэн социальнай хантараак буолуохтааҕын бэлиэтээн турар. Бу көмө сүрүннээн элбэх оҕолоох, ону тэҥэ ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит ыалларга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бэриллэр. Билигин биһиги Ньурба улууһун кытта быһа сибээскэ тахсыахпыт. Манна Үөдэ нэһилиэгиттэн улахан бааһырыыны ылбыт анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа бэйэ дьыалатын тэриммит Николай Аялович Аммосов быһа холбонор. Николай Аялович билигин наһаа үчүгэйдик социальнай хантыраагынан бэйэтэ дьыала тэринэн кэргэнинээн үлэлии олорор. Николай Аялович, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэ олохтун. Дьэ, үчүгэйдик иһиллэр эбит, махтал. Дьэ, бастан туруттан эйигин эҕэрдэлиибин бу социальнай хантараак ылаҥҥын, бэйэҥ дьыалаҕын тэринэн, хайыы-үйэ дьон сэргэ сэҥээритин ылан, эн кондитерскай эрийэн үлэлэтэ олорор эбиккин. Бэйэҥ эрэ нэһилиэгин буолбатах, таһынан нэһилиэктэр кытта эн бурдук аскыттан амсайан үөрэн олоробут диэн этэллэр эбит. Онон дьэ, үлэ хайдах бардыный, кэпсээ эрэ. Махтал. Атын үлэ бу июнига сос контракт баттаспыппыт. 300 тыһыынча мини-кондитерская кайан болта кэргэммин кытары. Киирэммит бизнес-планы оҥорбуппут, бизнес-планы оҥорбут киирэммит көмүскээн 300 тыһыынчаны түһэрбиттэрэ уонна Ол харчыбытынан оборудование ылан, бэйэ харчыбытынан түргэн маайтыһайыҥҥа дьиэ туттоххун үлэлэппит. Аа, өссө дьиэ туттубуккут дьэ. Да, бэйэ харчыбытынан дьиэ туттубуппут. Ото хайыҥҥа пока онтон бу аажыттан утупилигынан эһиилгиттэн утупилигынан былааннаахпыт. Бэйэҥ астыгын да, Николай Иванович? Бэйэм астаан кэргэммит иккиэн астыыбыт. Ээ, наһаа үчүгэй эбит дии. Ордук тугу буһараҕытый, тугу астыыгытый? Атын оҥоробут, синнабон, торт, пончиктары оҥоробут иҥин араас. Ол таһынан өссө гёдза, картошка фри, крылышко оҥорон атыылыыбыт. Тоҕо бэрдэй? Уонна бу сайын убайым эмиэ контрагынан туох ылан били мангааллары иһин хайыр оҥорор, поваркаан оҥорор, онно убайбар оҥоттором коптильнай туох оҥотторбутум. Онтуга бар эт, эт балык коптигынаммын атыылыыбын эмиэ. Э, бу социальный контракт ылбыттарыҥ те тураллар да? Аха, социальный, социальный контракт качественно ыллыбыт оборудование барыта. Ата бу кыһыҥҥы кэмҥэ хайдах гынааны чоҕону бу дьиэҥ хайыҥҥа буллаҕына? Кыһыҥҥы кэмҥэ бу дьиэ көһөн киирбиппит. Бу дьиэттэн олоростубут. Группалаах бэйэбит группа хуруйаллар ким тугу заказтырын. Онно таһынан нэһилиэктэргэ эмиэ тиксэрэн биэрэ буолаах дии. Хоох ити көннөрү кыратык көннөрү миэрэх баарабын ити көннөрү былааҥҥа бар эһиилгиттэн иин аттынааҥҥы дэриэбинэлэргэ атылыахпыт. Ээ былааҥҥа бар диэ. Бу бэйэбит дэриэбинэбит билигин пока бэйэбит дэриэбинэбит иһигэр эрэ үлэлиибит. Нэһилиэн үөдэн нэһэ улахан нэһилиэнньэлээҕий? Икки үстэн тахха нэһилиэнньэлээх. Ону толору хааччыйаҕыт да? Аа, заказ киирэ турар. Группа аһырдылар да астан аҕалбыт. Эна чөбүтче. Эн бэйэҥ урут астыыр этиҥ да бу анал байыаннай дьиэгэ барыаҥ иннинэ? Атыкаралаан астыыр этим гынамаантан основной кэргэним кэргэним астыыр. Тугу үлэлээбиккиний бэйэҥ? СВО бар кэминнинэ оттон кыракый подработкаларынан үлэлиэн дьуутум бэйэм холтураларынан. Ичи коптильный эгин дьин наһаа үчүгэй эбит дьэ. Хин бу социальный контракт туһалаата эйиэхэ то үлэҕитин саҕалыыргытыгар. Туһалаан бөҕө бу. Бастыаҕар да оҥорорго үчүгэй эбит. Кээҥҥэ аһылга хаабакка олорор дьоҥҥо ас көрөр уустук эбит. Эчи минньигэһи да көстүүтэ тута биллэр. Бу килиэп кытта оҥороҕут да? Килиэп кытары оҥорон атылыыбыт аа. Оччоҕуна ичи тугу тугуллум диэтин, коптильня диэтин, онно чэ хлебопечь игин болу да? Ылбыт оборудованием диэн туох булла дии. Плиткалым, холодильник, ларь ылмыппыт. Туосан конвекционно оҕоломмуппут. Кондитерскайгаттан аһылгастырга аналлаах кыракый маллары ылбыппыт уонна. Планетарный миксер диэбит. Элбэҕи бу эбиккинэ. Холобура Николай Ялович, ити наһаа үчүгэй холобур буолаҕын бу анал байыаннай дьайыы кэнниттэн бу маннык доруобуйа хааччахтанан бараҥҥын эн социальный хантараак көмөтүнэн бэйэм баҕа санааҕын толорон үчүгэй баайыны үлэни үлэлии олороҕун. Онон дьоҥҥо эргэ холоту бу анал байыаннай дьайыыга кыттан кэлбит дьоҥҥо кинилэр дьиэ кэргэттэригэр тугу этиэҥ этэй? Тэһиригэ сылдьан кэлбит дьоҥҥоттон ыһыктан кэспэккэ олоҕу кытта бассан иһэллэрин баарабын үбүлүөм этэттэн үчүгэй адаптация адаптация киһи ордук дэриэбинэҕэ барар дии саныыбын бэйэм санаам сиргэ сылдьан айылҕаҕа сылдьан булка-алка Тыа иһигэр Тыа иһигэр Онон тыа иһигэр киһинник дьарыктанар сөп эбит Дьарыктанан ба. Главное санаа күүһэ. Оннук. Дьэ күүстээх аналаах киһи буолан биэрдиҥ, Николай Иванович. Махтанабын бүгүн сибээскэ тахсыбыккар, хата наһаа үчүгэй кэбээскэ тахсан кэпсэттибит. Онон эйигиннэн эрэйдээн дьиэ кэргэҥҥэр, Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторугар Варвара Андреевна дойдута. Дии, ытык киһибит. Ааһан иһэн пааматынньыгын көрөөччүбүт. Онон дьэ эйиэхэ эҕэрдэ, үлэҕит тахсыылаах таһаралаах буолун. Махтал. Дьэ, махтанабыт. Дьэ, ити анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр социальнай хантараак уратыта тугуй? Баарыхара. Уратыта мобилизациянан барбыт дьоҥҥо доходторун аахпаппыт. Аахпаккыт? Аахпаппыт. Оччоҕуна кини социальнай хантараакка сайапка түһэрдэ даҕаны биэрэҕит? Дьоннорун ааҕабыт буолла. Именно мобилизованный доходун аахпаппыт. А, дьиэ кэргэнин, оҕолорун ааҕыт дьиэ. Оннук. Онно? Онно то эмир требования баларар биир. Тохтоннук улахан туга ох просто эти основной отон малоимущий буоларыгар доходторун көр буолах бит. Онно киниэхэ холобур бу мобилизациянан барбыт киһиэхэ доходун аахпаппыт уже улахан туга оҥорор буолла. Оттон дьиэ кэргэттэригэр диэн эмиэ бар дьиэ холобура били антах холобура өлбүттээхтэр буолуохтарын сөп ол оннукка эмиэ туох эрэ көмө өйөбүл өттүтэ хайдаҕый? Ото соцконтрагынан буолбакка көмө региональнай өттүттэн эмиэ бар. Реабилитация, выплаталар. Онно соцконтрагынан эмиэ ити тугунан туох диэн направление бар? Иные направления. Тыжыска түбэспит дьоҥҥо. Забота, точка опора. Ол онно эмиэ дьоннор определенное мероприятие оҥороллор. Ол оҥороллоругар кинилэргэ хаччы түһэр. Ол онтон кинилэр халгыы туохха барыахтарына ИПГ, ЛПХ диэбит. Дьэ, аны буллаҕына бу холобура че Николай Ялович даҕаны бу олорор ыалдьыттарбыт даҕаны бары биир сыл иһигэр биир сыл буолла да иһин буола илик. Оччоҕуна билигин отчуоттуу илик буолахаччы да улаханнык эбэтэр отчуоттан бүттүүт. Ый аайы отчуоттуубут дохуоппутун. Оттон ый аайы отчуоттаан испиппит, онтон уже по запросу диэбиттэрэ. Ото холобура бу дохуоттара кыра буоллаҕына хайда буолар? Бу түмүгүнэн да. Бу түмүгүнэн дуу эбэтэр төттөрүтүн улахан буоллаҕына дуу. Инне хадера туар имит ирдэбил бар. Онтон ол чааһыгар ирдэбил хоох. Биһиэхэ көмөн ылла, үлэлии сылдьар. Бэйэтэ самостоятельно уже уже туора бар буоллаҕа дии. Онно бу соцконтракт 12 ыйыгар бүттэ кини холобур. Онно уже отчеттаан бүтэр гынан баран кэлэр сыл 12 ый биһиги бу анализтаарыбыт 12 ый биир сыл курдук мониторингына бу дьоннорбут. Бу көмөнү туһанан бараннар кинилэр билигин хайдахтарый диэн. Үчүгэй байытыылаах этин дии. Ол бизнеспин атылаан иһиэхпин сөп туһуохту диэн. Хас хас сыл буолан баран хос ылыаппын сөбүй холуора? Киһи Заявитель биддилар. Холор ылынга. Оны 3 сыл болан баранган өсө биддилыхана. Олоққар 2 дылыхана. 3 сыл болан баран бидди. 3 сыл болан баран. Онна же кергентен бир кehiyem болар. Именно бу соцконтракт же керген өрелдер. Атече ме жигнен чоба йытыны бир били бизнес арында ол бизнехин кини атылыр быраптаныр духукту хаса кемигер. Ол 3 сыл хигерди, 1 сыл хигерди. Бизнес белем бизнес оңорон баран. Белем бизнес күндү. Ато отчеттур хылын биттана кайханып була. Атылын. Кем баран эн бу действующий соцконтракт баттахан баран сроктах баттастаанде. Ол сроккын үлелетаган, таққаған, онтон уже кайханып. Но бәйң осы тоқын атылыр эме отчет оқып. Иккистен ылар түгеннергер холбура на расширение диэн ылаллар да. Бизнестерин улаатынараларын хаңа тухан направлениенен Или вообще хайысқаларын мардаллар. Улаатына тугара хайыптар. Ким кайдак тоқтан, әме бизнес банкер, әме ол же комиссия көмүскүгүн, әме оны күжүп ол тухтыр тухтыра хаган. Олох атын хайысқанан барык койуп. Атын хайысқанан барык. Уже опыт тақ бар булган. Очоғына икти маны көскөрө бит. Холора бу эн акырлак техиже кергенге. Иккистен лытыр кирген атылын хеп бу кимне жылсын. Техин бир үс сылахан баран. Үс сылахан бар. Же келген бир. Мен холора ылпыханын үс сылахан баран берих бун хеп деп курдук да. Ола хатынынан да. Манны көрөчүлөр италлар хеп. Былырын соцконтракт түһәрсен хатчы тухаммыппыт сылтан отто өсө туханыхпын хеп деген тибы хардыбыт үс сыл болан баран дейтинде. Так. 17 хастах ИП соцконтрактка кыттар дуден. Уатта хастах ИП, уже ИП кине. Это биле олар бар, осколар бар булатчылар жешко бизнес инкубатор дегенде. Оны он это хастах ИП лах булан. Ылын хеп була. Барытынан хеп түбәр буланы. 17 хастах ого уже ИП деген. ИП. ИП ундир. Мол имуше була ме доходын агалар. Эте. Жонун көрөлөр хайылар. Эме бир елах агалах була етин агатын доходун агалар. Оны көрөлөр де. Онто онага сааттан була кини бәйтинер доходун агалар де. Була кергенин оголорун деп. Банкротство процедуратын аспит жоңго сатынар до дептир. Хо, бихега ал банкротство процедурата неме бадах. Основной атын идде билбит малый муше болуктах. Доходун кыра боллагана бассаган деп. Ото холбура банкротство процедураты ден били хайыллар де. Эн хасырыгыл наймгол лү хоктахын ден. Ола текини дохоту хок булла. Онон ныгылын хепте. Наймгол лү хоктахын ден банкротство кенде. О, малый муше буллана басыкта. Бия федеральный. Ол именно доход агар бутыгар тугар бөп бу. Эти срочниктар стипендиялары, тохтары, доплаталары пенсияга именно доходтар көрүп, он аттары бартын до вычета находов көрөбүт. Оны сөмөнүк бар бит. Үлете суктар эме сос контракт түһәрсектерин сөптен, onun бу бир колбур бар, аны баһаста көрөн ахыгын. Үрәккә төлү биткеннәр, онна тох стипендия төлөнөр во время учебы. Өрәгән болланы дистанционно бар бута. Ол кемге биле көрдөбүт через поиск работы. Онна тох стипендия бутым. Механах бір бу билинги уяга наханазлах тибин. Социальный дәне көмөлләргә үне көмөлһән үле көрдән бериләргә үшвей якапта. Эти медсестра наха шөдүк үле түверенен сөз стипендияланан билеген эти үлетин була хаҗыр була. Эти үле көрдүр жоңго иддеби хайдаган барык. Ата бир эме хүрүн кайыска үле көрдөһөн булар. Онно колбур бу үле тохок ки центр занятости баран учебка турар. Оны заявление берер, эме доходун көрөбүт. Онна кине колбур сос контракт түһәрстәгәнә түһәрсе битин кенде разы бир егер бир прожиточный минимум түһәр для трудоспособного населения. Колбур бастыгы зонанын лахыр басты хинч түһәр кияга. Эн учебка турдум, бу сос контракт түһәрстең бастыгы катчың төстә. Онтон боллана халгы үйөрүн яхпын барамын дейін. Отчоғына яха отутты хинче хигер үйрек болон берелер центр занятости. Либо бэйэтэ буолар лицензированный. Ол үөрэнэр кэмигэр киниэхэ прожиточный минимум аҥаарын эмиэ стипендия курдук үс ыйга дылы төлүүллэр. Şu баһыппатта. Ол үөрэннэ. Онтон үөрэнэн бүтэн баран аны үлэтин булар. Онно холобур үлэһиттэрэ туох дииллэр дии, работодатель. Стажировка түүр хаччым ох. Стажировкатын эмиэ биһи төлүүбүт холобур киниэхэ. Муродка дылы. Мурод хаһай билин бүһөн олтон тыынча дии зоналарынан. Оннук Муродка дылы стажировкатын эмиэ үс ыйылар. Онтон стажировкатын ааһан баран үлэҕэ киирэр. Ол үлэҕэ киирдэҕинэ киниэхэ биһиги эмиэ прожиточный минимум үс ый төлүүбүт. Ол аата уопсайа поиск работы үлэ көрдөөһүнэ булаа 9 ыйгылы уһуон. Оны 9 ыйга диэри ол хаччылыахпын сөп. То эн главное бүтэһигэр үлэлииһэрит ол үлэҕэр онно отчуоттаайы. Оны Биир сыл үлэлиир да? 9 ыйга барар. Онтон эмиэ мониторинг алар. Кэлэр хылы. Эти туох бар дии. Сама ИПлар ИПлар грантка кытталлар холобура. Самозанятый кыттан сөп туһуохтун гранна. Грантын тутулуктаах. Граннар арааһынайдар ити бастакы хардыыта соцконтракт. Онтон холобура билигин соц ыллым, онтон улахан атын ведомстволартан, министерстволартан граннар бар буолуохтарын сөп. Например, Министерство предпринимательства, торговли и туризма өттүттэн быйыл туризмҥа диэн грант бар. Ол онно туризмҥа мөлүйүөҥҥэ ылы көрүллэр. Туристическое оборудование, снаряжение барга урбаанньыктар ИПлар эрэ кыттыахтан сөп. Юридические лица, самозанятыйдар. Вот самозанятый ханнык кыттан сөбүй? Так, оттон тон ураты биэхэ эмиэ туохтар бааллар. Образовательный программалар. Мама предприниматель диэн баар, папа предприниматель для участников специальной военной операции эмиэ курстар бааллар. Онно эмиэ самозанятыйдар кыттыахтарын сөп, онно үөрэх ааһаллар. По истечению обучения тон эмиэ гранлыахтарын сөп. Холоруга ити туох проектпынан киирсиэхпин сөп. Көрөр маннык хана кэлэр эбит. Холобура, дальневосточный ипотеканы хоть биддер олобун ди. Холобура, онну курдук бу социальный контрагынан ду онто ылан баран ол гранга киирэр диэн буоллаҕына, ол ата государствоттан инник сатыыр буоллаха бартын да ылан бары хоһап курдук эбит. Эбилых хоһап, аха. Эбилых хоһап диэн да. Ото бу эйне туох ситин ЛПХ диэбитин да тугун? Самозанятый мені. Хайысхан тыа хаһайыстыбатын. Очону тыа хаһайыстыбатыгар сөптөөх программа бар буллаҕына, онно уже кыттыах. Биле эдэр фермер индиэҥи кирсиэххин сөп да? Дальше киирэллэр ким баҕалаах. Агростартап, агротуризм, действующие сельхозпроизводителлэргэ диэн. Олор энник проекттар туохтарын хантан билиэх хөбөй? Хаһан буолаллар? Биһи сайтаахпыт портал предпринимателлэр урбаанньыттар порталлара мой бизнес 14.рф диэн. Онтон туох көмө ханнык программа баарын биллэрии курдук таһаарабыт. Онно киирэн көрүөххэ сөп. Мониторингынан. Атын аһаа бэтэр биһиэхэ консультация кэлиэххэ сөп. Улуустарга үлэһиттэр битиэр. Тиийдэххэ тэми көмөлөһөн сирдэн өйдөөн биэриэхтэрэ. Социальный контракт бэйэнэһин толорбот буоллаҕына да хайдах буоларый диэҥҥэ тохтуохха. Ол оборудованиетын ылбата дуу, отчуоттаабата дуу. Онтон биллэн турар бу эйиэхэ бу бизнес-планынан көрөн, сметаҕынан көрөн бу оборудование тугу ыл диэн именно целевое использование диэн буоллаҕа. Ону эн не целевое использование курдук уже атын ыллыҥ, отчуоттаабатыҥ биир сыл устата дии. Ону ол эбэтэр тугунан көрөлдө программа атына кимиэхэ атын суруктаах буол. Олунан көрөн эн ылбатах буоллаххына, ылыктаах суруккар хаччыгын төннөрүөхтээххин диэн. Ол ылбы суман бартын. Айынка тарастаргайдылар соцконтракторын, оннар уже хаччыгын төннөр диэн. В судебном порядке. В судебном порядке. Бэйэҥ төннөрбөт буоллахха уже в судебном порядке. Онтон уважительной причине диэн баар киһиэхэ. Ол харас болор буолуй. Тугара маннык туоххара түбэс, ким эрэ там ким эрэ өллүүн, оннук буоллаҕына доп соглашение түһэрсэллэр, уонна соцконтракторын уһатан биэрэллэр. Эйиэхэ эмиэ утара бараллар. Хайабатах буоллаххына. А так оттон туттубатах буоллаххына, нецелевой буоллаҕына төннөрөҕө. Оттон маннык түгэннэр бааллар буолааччылар ити улууска сылдьан көрдөххө, холобура, чэ истэн римасынан атлаһаллар, онтуйдара алдьанан хаалар. Ремоҥҥа ыыталлар, сылы быһа кэлбэт. Оннук түгэҥҥэ кини хайдах буоларый? Эбэтэр кини ол хайаан да дохуоттаах буолуохтаах дуо? Ремоҥҥа ыыталлар, онно кэлбэт. То болдьоҕун бүтүөр диэри кэлбэт. Оннук биирдэ хаанар оннук түгэн бар этэ, ол иһин чэй Ото тугуттан көрөллөр бу эмиэ? То ону бартын бизнес-план оҥорор бириэмэҕэр бартын былааннаан прогнозтаан оҥоруохтааххын. Бу Ну, оценка рисков диэбит курдук бүтэһигэр бизнес-плаҥҥа баар. Истанар массына алдьаны хуктах була кэлэн оннук кини алдьаны диэн акастабап була дии. Ото бизнес дьыала тэринэргэ араһаны түгэн буолуон сөп. Ону бартын эрдэттэн былааннаан, учуоттаан хайыахха наада. Например, алдьанан хааллаҕына хайдах тугунан. Оччо оннук түгэҥҥэ кини ол хаччытын бит төннөрүөхтэх. Ото суругар уложительскай мада төннөрөр, оло бэтэр эттим ити тугара уважительный причина бар буоллаҕына. Ол Она мне кини тугара дакастын надо эме кини. Дакастыр мектил документах буохтах була диде. Сөп, аны туран маннык көрөөччүлэр дьэббит ыйытыы бөҕө буолаллар, онно хоруйуохха. Т-т-т-т-т-т. 60 сааспыттан үөһэ кыттабын дуо сатаан соц контракка диэбиттэр. 60 сааспыттан отон ити спецпрограммаҕа үлэлээбэт пенсионер буоллаҕына, 70 сааһыгар дылы биэрэн хөп. 70 сааһыгар диэри үлэлээбэт пенсионер. Ньурба буолун көрөн астанным, күүстээх ханаа, дьулуур холобура, этэҥҥэ хайдыыны дьон махталын ыллын диэн бу көрөөччүлэрбит баҕа санааларын хоруйаллар. Наслег ортотугар турар кыра күөлү каток оҥорон үлэлэтиэхпин баҕарабын, кимтэн көҥүл ылабыный диэн. Сас контракка киирсэр да ол? Кимтэн көҥүл ылабын? Администрация биллиэн наада болу. Онно тохтор баалар булай, соответственно, департаменттар. Оларга түлелиһин наада. А так бизнес-план сезонный болар болу. Онно ме комиссия хайда хорорыттан быһаараллар. Эмиэ биир киһи маннык ылан баран, аха, биэрэбит диэбиттэр. Эмиэ манна комиссия көрөр, мунньахтыр, эмиэ манна дьоннор мустуохтара. Эппиэтистаашындар онно кинилэр көрөллөр. Ата иэнэ сезонный диэҥҥин көҥүллээбиттэр да? Эн сезонный диэбит анды. Бэйэтэ сезонный курдук эрээри иһин бир бэйэм эмиэ хайын өттүгэр иитэммин хайыым буолла. Кинилэр ол онтуйгун туһанаҕын. Комиссия осайынан бу дьон постоянно дохуттанан маннык кырдьык бу хаччы хөпкө баран көмөлөһөн постоянно дохуттанан баалааччыларга көрөллөр бу ол чааһын эмиэ көрүөхтээхтэр кинилэр ол. Оҕото суох ыаллар соц контракт туһаныахтарын сөп дуо диэбиттэр. Дохуттара хапсар буолаат туһаныахтарын сөп. Так, бу ИП оҕо эмансипацияны ааспыта оччоҕуна син биир төрөппүттэрин доходун көрөллөр дуо диэбиттэр. Ити били 17 хастаах ИПлаах оҕо. Хастаах оҕо да. Хайдах олорор дьонун кытта олорор да? Тугуннук болу? Ол көрөллөр. Эн биир көрөллөр. Инбэлиит үлэлээбэт буоллахпына киирсэбин дуо диэбиттэр. Инбэлиит үлэлээбэт буоллаххытына доходуттан көрөллөр эмиэ. Ол пенсиятын игин да? Пенсиятын уже ааҕаллар барды. Спецпрограмманан эмиэ оттон балтараагынан көрөллөр муди доходун сыйдаатын. Чистая вода нарынабын, онно 305 тыһыынча харчыта тиийбэт, оннук түгэҥҥэ хайдах буолабын диэн ыйытар. Оннукка оттон семьятаҕытын хөп оҥоруҥ. Мой бизнеска баран хайаан бу дьиҥнээх ырыынага үөрэтиэххитин хөп бэйэҕиттаҕына дьэ. Бу билигин ол тоҕо тиийбэтий диэн дакаастыахтына булай комиссия. Сөптөөх семьята оҥорон хайаан комиссияҕа бу бачча сумма кырдьык тиийэр диэн. Чоҕуна комиссия быһаара. Итиэн иккистэн үс сыл буламалыхха хөптиэбикки ыйытыыгар бу маннык ыйытыы баар эбит. Мен соцконтракт иккитин чуонаҕа сылаах ылбытым. Былырын тиэн ыйыппыппар уже бэриллибэт диэбиттэрэ. Кыра-кыралаан үлэлиибин, онно үчүгэйдик саҕалыырбар көрдөөрү гынабын, биһиэхэ Өлөөҥҥө өссө ылбаккыт биирдэ эрэ берилдер диэбиттэрэ диэбиттэр. Ханна Өлөөҥҥө? Өлөөҥҥө. Үс сыл буоламан ылыахтарын сөп. Үс сыл ылыахтарын сөп диэн. Чэ, ыйытыы ити курдук элбэх эбит уонна Григорий киирсиитин көрүөхтэрин наһаа баҕараллар эбит. Ханнык баанньыкка кэссиилэри диэн элбэх киһи ыйыппыт. Уонна түмүктүүр түгэммит кэллэ. Билигин дьоммутугар эргэбитигэр саамай сүрүнэ тугу өйдүөхтээхпитий, хайдах тоҕо докумуону этиэхтээхпитин баһастатан кэбисэрэ. Аҕыйах биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ. Ото сүрүн оттон основной дохуоттар, основной документтаргытын, паспоргытын, дохуотун, бизнес-план, ИПТ хайысханнан барар буоллаххытына, уонна билигин барыта билиҥҥи кэмҥэ запроһунан барар. Эн заявление биэр запроһунан ыытыахтара бу эппиэтинэстээх докторга. Ол кэлбэтэҕинэ эһиэхэ уведомление кэлиэ ханнык эрэ докумеҥҥын аал диэн. Ол онно аҕалан биэрэҕин. Уонна заявлениены округкутугар администрацияҕа соцзащита биэриэххитин сөп. Уонна порталынан. Ами госуслуга порталынан биэриэххэ сөп диэн да? Госуслуга порталынан эмиэ биэриэххэ сөп. Мин бизнеһим туга этэрий? Бизнес-план толорорго ыарахатар булаха биэхэ кэлэн тукустаасы лыхха сөп. Хайда оҥорорго көмөлөһөн биэриэхпит эбэтэр оҥорорго заявка биэриэххэ сөп. Куоракка эрэ буолбаккаттан улуустарга эмиэ. Бүгүн биһиги социальнай хантараак хайдах курдук туһалыырын, онон онтон абыранан олороллорун бу холобурдарга көрдөрдүбүт. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Уонна социальнай хантараагынан сайдаҥҥыт өссө өссө үүнүү хайды суолун тобуларгытыгар ис сүрэхтэн баҕара хаалабыт. Болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыйаах этэрин курдук, дьадаҥы дьон суох буолуннар. Этэҥҥэ буолун, көрсөххө диэри.